Hi, nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg hauv YouTube txhua leej txhua tus na yom. Tam sim no yog vas thib 31 lub 12 hlis ntuj 2021 na, ib pliag 12 moos ces yog vas thib 1 2022 lawm na yom. Es hais nyob zoo xyoo tshiab rau nej sawv daws. Tam sim no ces peb kuj npaj yuav ua ib co nqaij qaib noj txais tos xyoo tshiab lom zem ib pluag hmo ua ke rau kuv cov ntxhais no peb sawv daws tau noj na yom. Thiab kuv yuav coj nej los saib peb ua hauj lwm hnub no thiab. Ib hnub no peb tsis tau so li na. Qhov no yog kuv nkaug plaub muag rau tus niam hluas ntawm no na yom. Kuv twb nkaug tag lawm tiam sis mas tseem tsis tau muab sau tawm na, ib pliag mam li tsom rau nej saib thiab. Ntawm no na, xav laib tus niam hluas no tus plaub muag lawm na yom, so tau ces zoo zoo nkauj yam no na. Nkaug tau tsis mob tsis o tsis los ntshav li os, nkaug tso plhuav tes ces zoo kiag qhov nej pom no. Cov phooj ywg tsis hais nyob qhov twg, yog hais tias nej nyiam raug kev nkaug plaub muag ntawm kuv txhob ua siab deb na, thaum twg yog tias nej laib los ze los kuj ho los nkaug tau na yom. Puas mob thiab os me no? Tsis mob. Tsis mob los? Koj puas ntshai thiab? Tsis ntshai. Ok, tsis mob na, leej twg nyiam ces tuaj na. Tiav lawm na, cov phooj ywg YouTube sawv daws los nrog peb noj mov txais tos xyoo tshiab na. Hmo no kuv vom qaib ib leeg ib tug qaib, ib leeg tug qaib rau kuv cov ntxhais uas tuaj nrog kuv hauj lwm thiab kuv vom ib leeg ib tug qaib rau kuv cov nus tib si na. Peb tus tom no ces yog kuv peb tug nus yom, tus hnav tsho dawb txaij yog kuv tus nus Kab Npis tus phooj ywg, ho tus tsho dub yog kuv tus nus hauv tsev kiag tus nus hlob na, ho Kab Npis yog tus yau kuv kiag yom. Nyob zoo, ntawm no kuv yog kuv lub npe Aib Khwb na, kuv yog Sua tus nus hlob hauv tsev os. Hmo no laus tag lawm, xyoo tshiab tawm tuaj ces hmo no yog vas thib 31 lub 12 hli xyoo 2021 na, ces hmo no kuv tus muam Sua ua ib pluag mov hau qaib rau peb leeg ib tug tuaj noj tuaj koom ntawm Sua lub hab no. Ces zoo siab tshaj plaws lawm, tsis muaj yam dab tsi pov tau li os. Cov phooj ywg nej tab tom saib hauv tshooj YouTube no los yog txhua txhua tshooj YouTube los kav liam, tab sis mas txhua txhua tus tuaj pom peb qhov video los yog qhov live los yog qhov YouTube no na, ces hmo no caw nej sawv daws tuaj nrog peb koom, txawm nej nyob deb los nej tuaj tsis tau, tsuas nej pom xwb ces yeej zoo siab kawg nkaus li na. Thov kom peb txhua leej txhua tus qhov daus hmo no vas thib 31 lub 12 hli xyoo 2021 tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsuas muaj txais yam zoo zoo los rau lub xyoo tshiab xwb na. Thov sawv daws kom tsis txhob ua dej haus cawv ntau thiab thiaj tsis ua teeb meem rau tus kheej na. Kom sawv daws tsuas muaj ntsib txoj kev muaj yeej muaj zoo xwb nrog rau lub xyoo tshiab no mus yav tom ntej na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tshwj xeeb yog kuv tsev neeg los rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog lub qab ntuj los yog tshooj YouTube lawm na. Ok, Kab Npis koj ne, koj puas muaj dab tsi hais koj cov phooj ywg thiab? Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no yog lub xyoo laus tab tom yuav dhau mus yom, ces peb noj pluag mov no yog peb yuav noj xa lub xyoo laus mus tawm lub xyoo tshiab tag kis yom. Ces thov kom peb sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais peb cov nyob ntawm no thiab nej cov nyob rau hauv YouTube los sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb yom. Kab Npis thiab Kwv Meej neb puas muaj nkauj yuav tawm tshiab qhia rau neb cov phooj ywg os? Muaj kawg na, wb kuj npaj tau ib ob txog nkauj yuav tawm tshiab tshiab rau hauv. Kuv li ces yuav tawm ob txog, yog ib txog muaj lub npe hu tias Tseem tos koj hauv qhua no yom, txog thib ob muaj lub npe hu tias Vim ntseeg koj dhau thiaj raug koj dag yom. Ho Meej Koob, seb koj muaj txog li cas yuav qhia rau lawv. Nyob zoo rau Sua cov fan sawv daws yom, yog tias leej twg nyiam raug peb cov nkauj no los ho pab mus txhawb nqa wb rau tom wb channel. Kuv kuj muaj ib txoj nkauj tshiab yuav txais tos xyoo tshiab no thiab yom. Kuv txoj nkauj tshiab no muaj lub npe hais tias Ntshe Tim Wb Txoj Hmoo no yom. Ok, zoo heev na, sawv daws pab mus mloog ob tug kwv no li nkauj thiab na. Ho Meej Koob tshooj ne? Kuv tshooj yog tias Meej Koob Vaj no yom. Meej Koob Vaj, ok. Nej pab mus caum nkawd thiab, nkawd thiaj muaj siab ua nkauj na. Peb cov laus no ces peb twb pib tag kam lees cai tsis tshua xav ua os, tshuav cov hluas no ces nej yuav tau mus txhawb thiab lawv thiaj ua thiaj tau nkauj saib na. Pluag mov no peb noj xa lub xyoo los mus xwb yom, thov kom tag kis hnub tshiab 2022 no mus no, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tau tej yam tshiab tshiab raws li sawv daws siab ntshaw xwb yom. Ok, zoo heev na, sawv daws noj lauj. Kuv cov phooj ywg sawv daws, nej los nrog peb noj na, los nrog peb noj qaib kheej os, qab tiag tiag li na hmo no na, zoo siab. Peb sawv daws txais tos lub xyoo tshiab ua ke na yom, es thov kom txhua leej txhua tus tsuas muaj ntsib yam tshiab tshiab thiab tau txhua yam raws li sawv daws txoj kev npau suav xwb na, vam tias txhua tus yuav tsis ntsib yam uas tsis zoo lawm na yom. Es sawv daws nrog peb noj peb pluag mov ua ke os. Noob Niam, Noob Pas Niam, hais nyob zoo xyoo tshiab kuv cov phooj ywg os. Nyob zoo xyoo tshiab os, los peb noj qaib os, nrog peb noj qaib os. Sawv daws noj lauj, sawv daws noj, tshaib tshaib plab ces nyias noj nyias lauj. Nyob zoo xyoo tshiab cov me nyuam hluas nkauj. Noj lauj. Noj tas, noj kom tas. Yog tias leej twg noj tsis tas no ces nyias nqa nyias tus qaib pem tsev na. Nyias nqa nyias tus qaib pem tsev, tag kis thiaj tau noj tshais na yom. Nyias noj nyias na, kuv tus los kuv yeej tsis pub rau lawv noj li thiab os. Ces yog hais tias Nej tuaj ze kuv no ces kuv ua ib leeg ib tug rau nej sawv daws thiab, tab sis nej nyob deb ces peb caw nej sawv daws los koom nrog peb ua kev zoo siab lom zem los nrog peb noj nyob rau hauv YouTube no na. Cov phooj ywg sawv daws qab tiag tiag li os. Nej paub tias ua hauj lwm khwv khwv tsis koom noj qab li os, hnub no laib noj ib tug qaib keej mas zoo siab tiag tiag li na. Noj pauj yav thaum ub lawv tua ib tug qaib no lawv muaj ib qho me rau yus mas yus nqhis tshaj plaws no, noj pauj thaum ntawd na. Muaj fev os. Qab tiag tiag, kuv twb yog qaib xev nqaij na. Qhov no yog kua txob daub txwb na, kua txob daub txwb. Koj tus nyiaj pab thib ob yog. Cov mov leej twg noj lub plawv? Hmoob Nyaj noj plawv, peb cov peb tsis noj. Siab qaib. Qhov no peb noj mov loj zog txhob xav cas loj vim tias nyias noj nyias tus qaib, cov nyias noj loj cas tau. Yus me me mas yus pom nyab lawv tua qaib lawv dua tus nyiaj puab rau lawv cov me nyuam mas yus tsis tau noj. Kuv lawv los noj nyiaj puab qaib thaum kuv twb loj loj thiab pas yus txiv. Thaum ntawd kuv lawv noj ob zaug. Ces thaum kuv rov qab los no ces, thaum kuv rov qab los ces kuv niam tus txiv nkawd mam li tseg nyiaj puab. Ho kuv mas, kuv lawv noj nyiaj puab qaib thaum kuv laus mas kuv txawj khwv na. Noj nyiaj puab los noj, noj ib tug kheej los noj li vim tias yus paub khwv no yom, ho thaum ub mas hais ncaj tias coob coob ces tsis laib noj, yus tus nrab ces tsis nyiaj puab qaib noj. Yus ces laib noj nyiaj puab koob tis. Laib noj nqaij. Tsis ua cas, sawv daws rau rau siab khwv na, rau rau siab khwv thaum laus li no ces xav noj tus qaib keej los mam noj na, tsis nyuaj li. Thawj zaug kuv lub neej noj qaib keej na. Phe da cov qub. Ib sim neej xwb xav noj qaib kheej ib zaug seb zoo cas no, yog thawj zaug no qab tiag tiag. Yuav noj li cas los tau, nyias noj nyias tus, noj tas mas. Kuv pw tim no. Qhov daus tim no. Neb tsis mus tim Maiv Ntxawm los? Ces koj tsis hais rau nws tias ib leeg ib tug na. Tsis nco qab qhia nej os, hmo no kuv laib khoom plig xyoo tshiab na yom, kuv laib cev khaub ncaws tshiab no na. Yog kuv tus ntxhais ua hauj lwm nws yuav tuaj ua khoom plig rau kuv na yom. Zoo siab tshaj plaws li os, zoo nkauj tiag tiag, nws txawj xaiv phim kuv tshaj plaws na. Qab tiag tiag, tsam no mas sawv daws tsis hais lus li no vim rau qhov tias qab dhau li lawm. Noj tag mas na. Tus yuav khaub ncaws rau kuv yog tus no na, tus yuav cev khaub ncaws rau kuv yog tus vim zoo nkauj ntxim hlub no. Tus me no ib puag ntawd na, zoo siab tshaj plaws li os. Ua tsaug noob Mev kuj tseem yuav khaub ncaws rau kuv thiab na, thov ua tsaug mus koob hmoov rau koj na. Peb xij nyias hliv nyias lawm, tsam no ces peb noj nqaij na. Ob tug no yuav nqa qaib mus cia tim tsev tag kis ua tshais lawm, Kab Npis nkawd. Noj tsis tas. Noj tsis tas, Kab Npis thiab Koob Meej nkawd nqa mus cia ua tshais na. Kuv mas noj tsis qab li thiab, tas ib tug. Twb tsis txi qaib, noj tas ib tug. Tus niam laus tus no, thaum nyuam qhuav hau siav kiag ces nws twb noj tas ib tug kheej na, ces nws tshaib plab dhau ces tsam no ces nws tseem los rau tus thib ob thiab lawm. No mas haj keej tiag tiag li rau qhov tias nyob pem toj siab ces ua teb na, tsev noj nqaij na. Tsuav hais li koj tau tsam quaj, hais li koj tau mog, hais li koj tau. Txawm tias thaum ub peb tsis muaj qab noj los tsis ua cas, twb muaj kuv, kuv mam yuav nej noj, tsis hais ntau tsam quaj, kuv quaj ntej. Tseem nco thaum ub peb txom nyem no, peb pem toj siab mas peb tsis muaj qab noj. Txom nyem tiag tiag, mus teb ces noj mov ntxuag dej na. Hais ntau los kua muag. Niam thiab txiv lawv tsis nrog peb noj ces hmo no ces peb noj peb na, peb mus txog pem tsev peb mam mus vom rau lawv noj, rau qhov ib hnub no peb yuav pem saib cov laus peb mam mus vom qaib lawv noj na. Mus yuav txiv los haj tseem txom txom nyem twb tsis tau noj thiab. Ces hnub no nws tuaj nrog peb nyob ces tuaj nrog kuv nyob ces noj kiag ob tug qaib ib hnub na. Rau qhov kuv yeej suav tias peb coob coob ces ib leeg tug leeg tug na yom, ces sawv daws noj noj kom txaus txaus yees kiag. Koj nqa pem cia los ni. Twb tias kom txhob hais ua hais no hais ua hais no ces tsam no quaj nqos tsis tau qaib kheej na. Tau qaib kheej no es zoo siab dhau los kua muag. Zoo siab mas. Zoo siab kua muag tawm plaws. Nws luag hauv tsev. Yog noj no mas tseem xav txog thaum ub sawv daws nyob pem toj siab txom txom nyem luag tej luag muaj zoo niam zoo txiv. Ub, tsis yog, yuam kev. Peb yeej muaj zoo niam zoo txiv thiab tab sis peb niam peb txiv txom txom nyem xwb. Tsis muaj zoo noj zoo hnav. Luag tej tau zoo noj zoo hnav, yus tej phooj ywg noj qab qab noj peb caug los lawv nim muaj khaub ncaws hnav, yus tsis muaj khaub ncaws hnav na. Tus tu siab heev na yom, ntshaw luag na ces tam sim no ces peb tsis tau muaj nyiaj nplua nuj thiab os, tab sis peb muaj noj na, noj zoo siab heev os. Yuav, yuav, yuav. Kuv tsis tau hais kom nej quaj lawm. Kuv xav tias qhov es koj maj mam maj mam ko yog koj quaj no, yog koj yuav coj ub txhab yog es koj quaj tiag los ni. Yog koj quaj los yog koj yuav coj ub txhab no los. Ua, tau zoo noj npaum no tseem quaj thiab. Tsuag, lawv pom kuv lub plab tag sawv los nti tsuag. Nuv, seb os, tsam no leej twg ntxias, hluas nraug, tuaj ntxias cov me hluas nraug hauv YouTube na. Cov me hluas nraug hauv YouTube tsis tau muaj poj niam ces los ntxias tus hluas nkauj los na. Tus no tus nyuam hluas nkauj no nws niam xiam tshuav nws niam mus ua niam siab ces nws ua me nyuam ntsuag txom txom nyem ces nws tu tu siab heev na. Tham kev tu siab kiag ces nws quaj xwb os, zoo yam thaum ub kuv kiag yom, kuv ces lawv piav kiag kuv yeej quaj li os. Ua neeg ces lawv tua tua koob tas los yus tsis tau ntsia li na. Ces tam sim no ces tus no ces nyob kiag qhov ntawd ces yus hais kiag ces nws quaj li na. Tib no ces ua li kuv hais koj rau rau siab khwv nyiaj xwb ces yog qhov yus thiaj yuav dim txoj kev txom nyem os. Kab Npis muaj ib tug ntxiv no. Kab Npis, Kab Npis mam hlub. Tsis muaj tus hlub los Kab Npis mam hlub. Kab Npis twb muaj ib tug qaib ntxiv. Txog koj noj tsev nqa qaib koj txhob tu siab los. Es nyob zoo xyoo tshiab rau koj. Es thov kom xyoo tshiab no koj ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav na. Tsis quaj niam, qhia koj tias peb haj yam txom nyem na, peb los yeej ib yam nkaus tab sis mas no yus laus es yus ntshaw ntshaw yus khwv khwv. Dim txoj kev txom nyem ho koj tsis noj mov. Peb tham qhov peb noj qaib kheej zoo siab tag kuv muaj los. Tsis ib zaug ib zaug ib sim neej tas los yuav qhov tau noj. Hnub niam koj puas tias yus noj ib pluag qab los yus xav txog yus cov noob tias lawv tsis tau noj no. Noj pauj qhov tus ib nqhis. Nws tus qaib saum no nws tsis noj nws cia quaj rau qhov nws zoo siab dhau thiab nws ho tu siab thiab. Pas nis cas koj quaj heev luaj na. Kuv ntsia koj mas ntxim ntawd kuv muaj sij los sij los na koj na. Koj quaj ntej. Saib tsam no rau plab seb nyias zoo nyias li cas tas. Twb nco nyob twj ywm vim tiag rau plab. Kuv yeej tsis tau tsum na vim rau qhov tias kuv nqa mus tsev tsam lawv nrog kuv noj ces lawv laib kuv li koob hmoov lawm. Ces koj sib noj, sib noj kom tag. Es twb hais tias, kuv twb hais tias kuv pom qaib rau nej sawv daws noj ces yog muab koob hmoov rau nej txhua tus xyoo tshiab na, nyias noj nyias tus kom tag tau koob hmoov na. Maiv Vwj, koj noj tsis tas ntim qho mus rau koj tus hlub na. Ub, kuv tsau heev li os. Kuv hais rau lawv tias kom noj kom tag, tab sis kuv noj tsis tag li no, kuv de ib yam ib qho ib yam ib qho. Cov no. Tsis nqa mus cia tag kis yus sawv los noj mog. Coj mus tso kiag hauv txaj ces tag kis phav, tag kis phav, tag kis kuv tsis tuaj, tag kis kuv nyob ib hauv txaj kuv tsis tawm thiab. Tam sim no Kab Npis thiab Meej nkawd noj tsis tas nkawd ob tug qaib ces nkawd laib ntim nqa pem tsev. Aib Khwb tus los yuav laib nqa mus thiab na. Nqa pais cia tag kis noj tshais. Tsis muaj leej twg lav noj yus tus qaib, nyias noj nyias tus ces ntim nqa pem tsev. Tsis cas li, kav tsij nqa pais. Tsis cas, kav tsij nqa mus tag kis neb tom sawv los ua hauj lwm ces noj tshais kiag rau. Koj yuav nqa koj tus pem tso tub yees los? Tiag tiag ces yuav muab cia los tab sis kuv tsis kam na, vim rau qhov tias txawm muab cia los peb yeej noj tsis tas na ces nyias nqa nyias tus pem tsev na. Tam sim no peb noj mov tas ces peb yuav sib ncaim lawm es yuav ncaim cov phooj ywg hauv YouTube sawv daws thiab na. Muaj dab tsi los kuv mam rov qab thaij tso nej saib dua thiab. Ua tsaug nej txhua tus nej los txhawb nqa kuv qhov channel na. Tam sim no ces 2021 yuav mus ho tseg 2022 nyob no. Pais neb.